Saja mabukti, mabukti, jeg makejerang bumi. Oh, matarikanang pertiwi. Wih. Kempal, kempal bumi. Yukti pradnyan matur kamuli kawisayan ciri tadi. Aduh. Ya. Canting mas, wingan itu. Wéh, canting mas, Nyai, canting mas. Kéwala ati kakena yayan iki. Sira warinta canting ras bebraya. Abrang tanding lawan ingan. Kéwala antos nah. Antiang, antiang. Ih, canting ras mula. Iya. Aku bisa. Alon-alon, aduh. Kita sampun. Abar-abar geni maling api. Maaf, makejeran, makawapi, makutas, makalukan. Luwih rangawe lelet grias nyanan. Rasa ngaba nyeh ati. Sriang-sriang bayu, eh. Walu. Iya. Mapan ulun sampun kawih panugrahan ring sira Hyang Siwa. Mapan sampun polih panugrahan olih Ida Betara Siwa. Mangkana kami santapan ulun Betara. Bener, bener. Adeng, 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 adeng. Keris ya. Keris. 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 Kan keris ya, kan? Oh. Iya, keris. Keris ya. Keris ya. Wih. Ning mara. Alon-alon. Pusaka. Cina ngamel pusaka. Wah, canting mas, Bang. Luwih kabinawa, karuru karuri kawisayan. Mula saja aeng gobang nyai né. Lama kanu pitung puluh. Abang nyai nawang nah. Abang nyai nawang nah. Mapan Sang Hyang Tri Sakti Malingum ini haning tungtung. Dimuncuk senjata nu akhirnya panggil. Nih, Sang Hyang Tri, Trisakti. Sang Hyang Trisakti melinggih. Brahma, Wisnu, Iswara. Lama kanu sida anyumia, ri kana sira pamepan. Nah, né lakar nyumia ri panjang né. Mapan sida pamepan urat. Pangawi malu penakoning jagat raya. Mapan nyai mula magaé ané madan dua bareng aé wong jagat. Singsal ri kanan. So, pelih nyai né gedé. Pelih nyai nglaksana. Yola. Wéh. Aduh, mikiré makan deh, makan. Oh, yén kéné antiang nah, antos. Nah, iya, teki sira katingal, bebraya, pamancut wi, jiwa permanan. Né waké teka mai lakar mula mancut jiwa. Lakar ngematiang déwék nyai. Oh, iya. Alon-alon, malu. Oh, anu katun. Iya, iya, ningali ke canting nak dateng. Anu ke kalanggadan sira canting mas. Aduh, anak teka, teka mai. Wong ning kéné kunang sesanan marang matane kumaten marang jagat raya. Mirip kéné sesanan cahya dadi ratu. Kesaksian dudu jadi jreng. Nista dama mula cai. Hei! Tangting mat yukti pragyan pengaruh banyak. Hei! Tangting mas nyai mula sakti nyai déwék nyai tadi. Mawe gitu mabintu kawan sira tadi. Oh, liu nyai nutur ngajak beno i Tangting Ras. Ri sampun para sira ingali to pawe panugrahan kewala sing tuan. Ri panasi. Di subane nyai man panugrahan, pelih yen pejalan nyai ne ngapa pelaksana. Oh, mati-mati wong tan berasa. Mematian jelema manis sing dosa. Yan mingkene menawa nateng minget ingan. Yen kene mirip sing inget, Nyai. Ulian demen atin yo. Nggih. Ulian demen ning man panugrahan. Jangan demen dong sing. Hei. Dayan primangkana kewala yatna yatna pinangkul. Tangting Rat. Eh, Tangting Rat, hei. Menawa kita nyatan pengaruh, maruan dari rumah punya teman kita jagat raya. Mirip cai tonen nawang yen wake sejatian. Kita ngarahkan di kandang Dharma satu, mula ngarahkan di kandang Dharma. Mula saja saya ngelaksanakan madan Dharma. Oke, ngelaksanakan Dharma weci. Yukti beda kunang swadharma. Mula len, mula swadharmane panci nawang. Nanging tunggal nyudur sang-sang kaling paran kuman. Nanging besik tetujone mula nyudur sang-sang sangkal. Ada apa? Ada apa, kene? Iwala yan mangkana mabener tadi saturaken. Yen ulun sampun mula. Ini seken. Mula saja yen muni nyai ini. Tuture apa bener? Iwala yan mangkene. Kawisayan to ngawiruk ikan nangkan. Ulang, ulang. Amletekan pingan ketingan. Mula kebisan ini ngai wong di gumine, mula bener lakar. Memang ane madan nyai pacaran. Jangkring. Banteng racai. Aku ewet jaringan ite kaya mangke. Bos liunan ngaba tutul cai teka mai. Yan yukti kita pragyan mawisesa. Yen saja cai wangen, yen saja cai mawisesa. Lah enak pindanaken kakan keluar kaya mangke. Ne suba papak kita teng mas papak. Kewala yan mingkene saturaken. Yatno, yatno, pingarika. Ini, ayo. Dija, dija. Enak. Wah, wah, sorry. Udah taruh. Riwus mangkana. Ulun ngrasaken kenang cekes. Wangga pati praja pati banaspati banaspati raja. Mangkana juga ngrasaken. Wah, sirah kumbang siluman Sang Hyang Widi. Wah, sirah loro siluman Sang Hyang Widi. Wah, sirah tri siluman Sang Hyang Widi. Wah, sirah papat. Sang Hyang Sabda Buana Mamara.